Hola a todos que pues puedan ver esto, esta fogata bien chévere. Es algo único. Aquí estamos compartiendo con José Emilio, pero aunque no se ve, un poquito está bien oscuro, bien oscuro. Pero estamos aquí en Balsay. En Balsay estamos acá, quemando todo algo chévere que a veces no vivimos y cuando hay una oportunidad de hacer esto, pues se lo hace, ¿no? Estamos aquí en las tierras de mi querido papito, Cornelio, y pues compartiendo, haciendo lo mejor. Miren, qué rico, qué rica fogata, señor. Y así estamos, pues saludos para toda la familia y todos los amigos, pues tal vez miren este video. Y aquí justo ya nos vamos. Bye bye, sería hasta la próxima.